Haino lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk song norokno Baithang 24 mangpili o tini koktwma khe hai se Gandachara Wansapara rastani kami ni BJP tai CPM tai Congress yakarwi 81 family ni 160 voter Tipra Motha ni bana romkha. Phiyaba EM Rajesh Tripura taibo saka juda juda political no yakarwi Tipra Mothano hamjagwi taibo phainai hinwi saka. Khwnai naidi norok bini khuktwi. Jotono hambai. Wanasapara, Rajdhanpara mili 79. 81. 81 family ni 163 voter BJP, CPIM, IPFT yakarwi Tipra Mothani banner hapaikha Koilangsing Village Committee ni under o. Chini main naharmung Greater Tipraland, chini bubagrani samung no chajawi bwskango Greater Tipraland ni movement no strong khaini bagwi chini Tipra Mothano chajawi je phainai rokno chwng jotono khabai khubai lamsogo. Bwskango je tongnai o amchaio tabuk je BJP, CPIM, IPFT khai tongnai koyek poribar, chwng bono bo koijao jotono phai bwskango join khai phainani, chwng bai baksa phai samung khai phainani, chwng joto miliywi takhuk bukhuk chini o amchaio chini borokni hamkraini bagwino chwng samung tanglainai. Bwskango chwng Greater Tipraland ni movement no arbo chwng strong khainai. Jotono hambai.